Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara merawat burung perkutut agar suara manggungnya besar. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Cara merawat burung perkutut agar suara manggungnya besar burung perkutut adalah burung klasik yang identik dengan peliharaan orang-orang tua tetapi tak jarang sekarang banyak dipelihara oleh kaum muda yang hobinya memelihara burung perkutut suara anggungan burung perkutut yang merdu memang bisa menjadi hiburan sambil di, rumah sambil santai sambil minum kopi sambil rokok sambil ngobrol ria bersama teman-teman dan sehobi kebanyakan orang tua memang lebih suka memelihara burung perkutut daripada burung ocehan, karena selain suaranya merdu dan menentramkan hati, perawatan burung perkutut juga sangat mudah. Cukup diberikan pakan biji-bijian dan dua, dua atau tiga hari sekali, karena satu cepuk pakan cukup untuk 5-6 hari. Demikian juga dengan air minumnya, berbeda dengan burung ocehan yang harus dibersihkan kandangnya setiap hari karena kotorannya banyak dan bau harus rutin dijemur, rutin dimandikan, diberi ekstra voting seperti jangkrik, ulat dongkong, dan kroto. Belum lagi harus dimasteri untuk menambah variasi suaranya untuk burung ocehan. Agar dapat menghasilkan suara burung perkutut yang bagus, kita harus jeli dan telaten dalam merawatnya. Dan yang paling penting, setiap hari burung perkutut harus dijemur dari pagi sampai sore hari atau siang hari agar lebih kuat kalau kurang dijemur suaranya kurang bagus. Karena di alam bebas, perkutut menyukai tempat-tempat yang panas. Jadi habitatnya burung perkutut adalah di tempat-tempat yang panas, eh, sering berjemur, dan jarang di tempat yang teduh. Kalaupun ada di tempat yang teduh, mungkin hanya untuk mencari makan ataupun untuk eh, berkeliaran atau sobek saja. Agar agar suaranya bagus dan rajin manggung, perkutut perlu diberikan jamu khusus agar kondisi fisiknya selalu fit dan stamina-nya selalu terjaga. Selain prima, burung perkutut juga sehat. Eh, pasti suaranya akan bagus dan rajin manggung. Untuk jamu perkutut terbaik untuk burung perkutut adalah jamu tradisional yang bersifat alami, tanpa bahan kimia atau bahan pengawet. Untuk menjaga kualitas suara burung perkutut agar tetap bagus dan bertahan lama, racikan jamu tradisional ini bisa diberikan pada burung perkutut, bahan, atau bakalan untuk memancing bersuara atau manggung bisa juga diberikan pada perkutut yang sudah gacor dan bisa juga diberi untuk per, e, Perkutut lomba berikut ini adalah racikan jamu untuk perkutut bahan atau bakalan agar cepat manggung perlu digarisbawahi berikut ini adalah racikan jamu untuk perkutut bahan atau bakalan agar cepat manggung Siapkan kacang hijau yang sudah direbus atau direndam air hangat sampai lunak atau sampai empuk direbus atau direndam selama lima selama 5-8 jam biar gembur biar lunak eh, baru dilolohkan siapkan jamu kemasan atau khusus perkutut yang banyak dijual di kios-kios pakan burung sebanyak 3 butir entah itu merek apa saja yang penting jamu untuk burung perkutut atau siapkan undur-undur berukuran besar atau dewasa sebanyak 3 ekor atau 3-5 sampai, sampai ekor Sebelum diberikan jamu sebaiknya burung perkutut dimandikan terlebih dahulu dengan campuran air cucian beras atau air leri yang dicampur dengan tumbukan daun sirih dan kembang yang beraroma wangi. Dan tujuan kembang bukanlah uh, sebagai apa-apa tetapi untuk pewangi saja dan menghilangkan kutu dan uh, burung perkutut tambah harum. Mandikan burung perkutut dengan cara dipegang kemudian dicelupkan ke dalam air campuran tadi sebatas leher sambil dipijit-pijit pada bagian pangkal sayap atau punggung dan bagian bawah punggung dekat eh, berutunya atau dekat pantatnya kemudian basuhlah bagian kepalanya dengan lembut menggunakan jari agar air tidak masuk ke dalam saluran pernafasan burung perkutut atau tidak masuk ke dalam lubang telinga burung perkutut bersihkan juga kakinya agar sisik-sisik burung perkutut kering dan terlupas untuk air cucian beras yang dicampur, tembukan daun sirih berguna untuk menghilangkan uh, kutu pada burung perkutut dan bulu-bulu burung perkutut. Yang mengembang akan uh, terlihat rapi, hanya untuk memberikan sensasi segar dan wangi saja. Untuk bunga, tidak uh, lain hany hanyalah untuk memberikan sensasi segar dan wangi saja tidak ada maksud atau tujuan lain dari pemberian kembang tersebut setelah burung perkutut dimandikan pertama-tama lolohkan bulu kacang hijau yang sudah lunak tadi yang sudah direndam 5-8 jam yang sudah gembur secara pelan-pelan agar tertelan satu persatu setelah selesai kemudian lolohkan jamu kemasan atau jamu khusus burung perkutut entah itu merek apa saja yang terjual di pasar-pasar ataupun di toko burung entah itu merek racikan pribadi maupun racikan dari e, home industry merek-merek tertentu. Dan yang terakhir, lolohkan e, seraga undur-undur yang terdapat di tanah-tanah yang di disebut kalau di desa disebut undur undur Lolohkan 3 sampai 5 biji, e, 5 ekor untuk burung perkutut Setelah semuanya tahap perawatan selesai, Dilakukan, masukkanlah kembali burung perkutut dalam keadaan kandangnya, lalu diangin anginkan dulu di tempat yang sudah sampai bulu-bulunya kering, baru dipindah ke tempat yang terkena sinar matahari untuk dijemur. Setelah diberikan jamu, sebaiknya jangan diberikan air minum dulu, sampai kira-kira dua -kira atau tiga jam, agar bahan-bahan jamu tadi dicerna semua dan tidak dimuntahkan. Aturan pemberian jamu antara lain adalah: ini harus digarisbawahi. Aturan pemberian jamu yang tepat adalah untuk burung perkutut bahan atau bakalan. Berikan racikan jamu tersebut seminggu sekali agar burung perkutut terbiasa manggung. Biasanya, dua hari setelah diberikan jamu tersebut, burung perkutut akan racik bunyi atau manggung. Dan untuk perkutut yang sudah gacor, untuk racikan jamu dan cara pemberiannya sama dengan jamu untuk perkutut bahan atau bakalan, tetapi... Jadwal pemberiannya cukup dua minggu, atau sebulan sekali saja, untuk menjaga vitalitas dan kestabilan suaranya. Akan lebih baik lagi jika jamu tersebut ditambahkan campuran madu dan kuning telur ayam kampung maupun telur bebek. Kuningnya saja yang mentah biasanya juga diberikan minyak ikan. Eh, selang waktu jeda, sebulan sekali untuk keindahan bulu-bulunya karena minyak ikan mengandung omega-3 tinggi dan vitamin E yang tinggi. Tetapi pemberian minyak ikan jangan bersamaan dengan pemberian jamu. Berikanlah minyak ikan pada saat burung perkutut tidak diberikan jamu. Jadi, diseling-seling saja eh, antara minyak ikan, jamu, diseling-seling saja dua hari eh, kemudian, entah itu dua hari kemudian ataupun satu, satu hari kemudian, entah itu satu minggu kemudian. Pemberian jamu kemasan untuk burung perkutut adalah untuk kepraktisan. Jadi untuk praktis tidak buat kita tidak buat sendiri, tidak mengolah sendiri, tidak meracik sendiri. Nah, oleh karena itu lebih baik untuk kepraktisan beli jamu di toko-toko burung maupun uh, di pasar-pasar burung daripada harus membuat sendiri dengan daun saga yang dicampur dengan daun kato atau uh, dicampur dengan daun pare hutan yang sudah langka keberadaannya saat ini. Entah itu dicampur rempah-rempah, entah itu jahe, entah itu kunir, entah itu kencur dan lain-lain dan bisa dicampurkan terasi dan bisa dicampurkan juga lada dan lain-lain tergantung eh, kesukaan burung tersebut ataupun kebiasaan burung tersebut jadi untuk pemberian jamu aturan pemberian jamu itu tidak asal-asalan aturan pemberian jamu untuk burung perkutut bahan atau bakalan itu harus berikan racikan jamu tersebut seminggu sekali agar perkutut terbiasa manggung Biasanya, dua hari setelah diberikan jamu tersebut, perkutut akan rajin manggung atau rajin berbunyi. Jadi, untuk tidak uh, spontan gitu, langsung diberi jamu, langsung manggung, langsung bunyi. Itu enggak harus uh, disertai dengan perawatan ekstra sabar dan perawatan yang konsisten. Jadi, harus sabar. Dan untuk perkutut yang sudah uh, manggung atau sudah gacor atau untuk perkutut dewasa yang sudah gacor untuk racikan jamu dan cara pemberiannya sama dengan jamu untuk burung perkutut bahan atau bakalan tetapi jadwal pemberiannya cukup dua minggu atau sebulan sekali jadi untuk menjaga vitalitas dan kestabilan suaranya akan lebih baik jika jamu tersebut ditambahkan campuran madu dan kuning telur ayam maupun telur kuning ee, bebek yang mentah diambil kuningnya saja bisa dibuat jamu burung perkutut kesayangan anda Agar rajin bunyi, bisa juga diberikan minyak ikan sebulan sekali untuk keindahan bulu-bulunya, tapi diselang-seling, dikasih jeda waktu satu hari ataupun dua hari, ataupun tiga hari, bahkan saat sampai satu minggu, bahkan satu bulan, jadi diselingi. Jangan eh, bersamaan dengan pemberian jamu-jamu eh, tradisional maupun jamu-jamu, burung perkutut jadi minyak ikan disendirikan di lain hari, di lain kemudian hari. Demikian sedikit informasi tentang cara merawat burung perkutut agar suaranya manggungnya besar dan rajin berbunyi. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Uh, ambil hal-hal yang baik, ambil tip yang tidak baik, jangan diambil tip yang tidak baik. Maksudnya, jangan diambil mentah-mentah. Salam rahayu, salam silaturahmi, salam jabat erat, salam persaudaraan. Salam sukses selalu untuk Anda semua dari Sabang sampai Merauke. Dan tak lupa pula, saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.